Moien. Voilà, sinn ech live, sinn ech net live? Ech weess et net. Checken ech mol, funktionéiert. Ja, ass mol do. Héiert een den Toun? Héiert een den Toun? Ja. Et schéint ze klappen. Ah, ma, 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 was dat do ëmmer dran? Dat ass wierklech net esou einfach. Also, da maachen ech erëm mäi Share um äh, Facebook. Ah. Public. An dat ass dann de Let's Léieren Videochat Nummer 14. 14, wien hätt dat geduet? Schon zwou Wochen. An da man ech dat och op äh, Face, op äh, Twitter, klengen Tweet. Videochat Nummer 14. Bon, et ass vläicht den een oder aneren dobäi vun Iech, deen hätt och gär, datt ech et op Instagram soll setzen, op WhatsApp, op ech weess net wat. Also Videochat rtl, jo. Nee, et ass e bësselchen traureg, déi ganz Situatioun. 100.000 Siten, 100.000 Méiglechkeeten. Iwwerall muss de dech aloggen, heiansdo muss de eppes installéieren. Bass de net op Zoom, Google Hangouts, Microsoft Teams? Nee, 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 nee. Nee, ech sinn op YouTube. Kennt der vläicht YouTube? Dat ass e ganz klenge Sender, net ganz bekannt. An dann herno, wann ech bis op all deenen anere Plattforme sinn, da soen se, Wéi, bass du net op YouTube? Dat ass awer vill méi cool op YouTube. Maach mech fäerdeg. De ganzen Dag soss näischt gemaach wéi mat engem Programm wou jiddferee seet op YouTube dee wier super super einfach, it's so easy, it's really easy, c'est vraiment très très facile, dee ganzen Dag plus gëschter och nach nëmme getest an 't huet näischt geklappt, näischt. Dir kënnt iech d'Resultat selwer ukucken. Ech weess den Numm mol net méi vun deem Programm, wéi en heescht. Wou ass en? Ah, hei, den Test Nummer 20. Ech si scho bei 24. Ech schécken Iech de Link. Voilà, Share, hei ass de Link. Kënnt der de Clip kucken. Vläicht weess ee vun Äech, Wéi dee Knascht funktionéiert, ech weess et net. Voilà. Alles huet geklappt. Video huet geklappt, Webcam huet geklappt, ech ka Sliden ablenden, mee den Toun huet einfach net geklappt. An dee Programm, deen heescht OBS Stream. Streamlabs. Ja, OBS Streamlabs. Also. Kënnt der gären eng Kéier Iech dat ukucken a wien ee vun Iech weess, wéi dat funktionéiert. Merci fir d'Hëllef. A ween ass dann alles do? Also, Moien Nibras Al-Sroch, Moie Mohamed Aisha, Moien Khaled Al-Hashmoud, Moien Sarah, Moien, kann ech net liesen, Moien Batol Helal, Moie Marie, Moie Katia, Moien Amadou, Moie Muanessa, Muanessa ass hei! Moien Nessa, hues de mäi Mail krut? Dat ass alles wat mer bis elo gemaach hunn. Kuck einfach d'Video chatten, ok? An Edmodo geet och net ëmmer bei mär. Probéier bei Tutorials ze kucken, Tutorials op Youtube, fir an den Edmodo eranzekommen. Eugenia ass do, Jean-Luc ass do, Nathalie-Ia ass do, Iva ass do, Eugenia ass do. Dir hutt Pech gehat. Hm, ech weess net. Et ass méiglech, dass et e Problem gëtt mam Stream. Et ass méiglech, dass e Setting am Computer net richteg ageschalt ass. Ech, mir ass och opgefall, datt ech gëschter an déi lescht 3, 4 Deeg, wou ech ëmmer erëm nees lauschteren, d'Video-Chatten, dass vill Gekréckels am Toun ass. Ech maachen näischt anescht, ech teste just andauernd nei Programmer, heiansdo installéieren ech eppes an dann geet guer näischt méi, et ass ëmmer dat selwecht. Salut Nabil, salut Fred le Monégasque, salut Kassem. Bon, ech hunn Iech dës Kéier och kee Mail geschéckt, he? D'Leit si gewinnt, datt ech e Mail schécken. Ech hunn Iech 100 Millioune Mol gesot, dass all Dag um 8 Auer. Ech probéieren dat anzehalen. Wann et net klappt, da klappt et eben net. Dat ass och elo keen Drama. Jo, an haut probéieren ech eppes anescht. Ech hunn es och e bësselche genuch, ëmmer mat deem iPad ze schaffen, well dat klappt dann net richteg an dann huet een elektromagnéitesch Felder. Bemol gesäit ee sou Wellen um Screen. Wees och net wéi een dat soll änneren. Haut probéieren ech eppes anescht, haut filmen ech einfach de Screen vu mengem Ecran. Hahaha mol kucken wat dat gëtt, ob et klappt, ob dir eppes gesitt. Bon et ass net esou praktesch wéi wanns de mat de Fangeren alles méi grouss mëss he. Ah mamamama wat ass dat heiten? Jo, de Jean-Luc huet och ëmmer Problemer mat sengem Computer. An du kanns kee ruffen, keen Techniker, wee kënnt kucken. Dat ass net einfach. Enges Daags, mat Deeg gëtt alles gutt, Bartol. Enges Daags gëtt alles gutt. Enges Daags, ech hoffen. Loosse mer. Wéi nennt een dat, positiv, positiv an d'Zukunft kucken. Maja, da kucke mer mol, ob dat mam Ecran funktionéiert, he? Moien Alex Gran. Also ech maachen dann emol e Switch op den Ecran. Voilà, dat ass mäi Computerscreen. Also haut ass de Cours vum 29. Mäerz. Mäin Numm ass Jérôme Lulling. Moie, wéi geet et? Alles an der Rei? Merci, datt der nees matmaacht. Dëse Videochat ass en Atelier, Workshop! An hei sinn och erëm elektromagnéitesch Reflexiounen. Da muss de deng Settings anescht astellen. Jo, wann ee weess, wéi dat geet, ka mer jo Bescheed soen. An ech hunn eigentlech haut näischt esou Spezifesches preparéiert. Jo, dat do ass nach vun der vu gëschter. Wann der Problemer hutt mam Vocabulaire, kuckt beim lod.lu no. An da wollt ech Äech e puer Internetsäit weisen. Jo, dat ass rtl.lu. Mer hat jo schonn driwwer geschwat. Rtl.lu, do kënnt der ëmmer d'Noriichte kucken. He? Do gesitt der de Live-Ticker. Et ginn ëmmer méi Leit, déi stierwen, ëmmer méi Leit krank. Et ass eng Katastroph. Bleift doheem, sou gutt wéi et geet. Jo, hei ass deen Test, deen ech haut probéiert hu mat dem OBS Lab Streams. Super einfach, huet awer net funktionéiert. Ech hunn Display Capture, ech hunn d'Webcam, mee ech hunn e Problem mam Toun. Ech weess net, ob der dat héiert. Schrecklechen Toun. Ech hunn d'Webcam, mee ech hunn e Problem mam Toun. Ech weess net, ob der dat héiert. Schrecklechen Toun. Ech hunn d'Webcam, mee ech hunn e Problem mam Toun. Ech weess net, ob der dat héiert. Schrecklechen Toun. Voilà, onméiglech. Sorry, OBS ass net fir jiddwereen. Jo, an hei ass eng Internetsäit, déi wollt ech Iech och weisen. Ech schécken Iech de Link an den Chat eran. Well ech weess net, ech mengen et war d'Batol. D'Batol hat gesot, jo, ma en Youtube Channel iwwer Lëtzebuerger Grammaire. Gëtt et schonn, Batol, ass schonn alles do. Lëtzebuergesch Grammaire, Lëtzebuergesch einfach a visuell. Voilà, dann hutt der hei schéi Clippen, sech presentéieren, d'N-Reegel, den Niewesaz, Niewesaz, Video, Dativ an Akkusativ. Boah, dat si lo zwee Joer hier a leider nëmme 5 Clippen. Mee dir gesitt, et gëtt esou en Channel, Lëtzebuergesch Grammaire. Vläicht kënnt, hoffentlech kënnt och eng Kéier eppes no, wee weess. Jo, an dann, jo, meng Internetsäit, déi kennt der jo, bonjour.lu. Do hutt der hei de Link op de Videochat. An hei sinn d'Exercicer op Learning Apps. Hei sinn d'Kräizwuerträtselen an och d'Sproochespill. Sproochespill kéinte mer mol eng Kéier spillen. Sproochespill. Do ass d'Sproochespill. D'Sproochespill, ech maachen Iech de Link och an den Chat. Jean-Luc, positiv denken, dat hëlleft. Alex Kran, gëtt et Emissioune mat lëtzebuergeschem Ënnertitel? Jo, awer net vill. Op Youtube fënns de meng Clippen, déi hunn alleguerten Ënnertitel, fir Lëtzebuergesch ze léieren. Wat fält mer nach an? De Journal. Cinq minutes, ech mengen deen huet och en Ënnertitel op Franséisch. Mee esou Terminator 2 oder Titanic an esou Saachen, esou Blockbuster Movies, dat gëtt et mengen ech net. Ka vläicht mol eng Kéier een sech drëms këmmeren. Batol, elo kennen ech hatt, merci, dat ass gutt fir mech. Alex Kran, awer net op Lëtzebuergesch. Gëtt och zu där DVDen fir Kanner, mat Kannerfilmer, ech mengen déi hunn och Ënnertitelen. Ah, ech muss dat eng Kéier nokucken. Mee wéi gesot, meng Youtube-Lektiounen, déi hunn Ënnertitelen op Lëtzebuergesch. Bon, also d'Sproochespill. Wéi gesäit dat aus? Jo, dann hutt Der hei eng Fro. Wéi ass et richteg? Ech wunnen zu Cents, ech wonnen op Cents, ech wonnen um Cents, ech wunnen am Cents. Den Här Theisen freet, Wéini kommen d'Bicher vum Niveau B1 eraus? Et gëtt och Filmen op Lëtzebuergesch am iTunes. Här Theisen, ech kann Äech doriwwer absolut keng Äntwert ginn. Wéi soll ech dat wëssen? Ech schaffen net un engem B1-Buch. D'Katja seet um Cents. Ech wunnen um Cents. Richteg. Fro Nummer zwee, Wat soll een net vergläichen? Kachkéis a Moschter, Pizza a Spaghetti, Äppel a Bieren. Wat soll een net vergläichen? Kachkéis a Moschter, Pizza a Spaghetti, Äppel a Bieren? Jo, wee weess dat? Kee schreift mer eng Äntwert? Oh, lo sinn ech trauereg. Kachkéis a Moschter? Nee. Et soll een net Äppel a Biere vergläichen. Gëtt et esou eppes net am Franséischen? Il faut pas comparer. Jo Marie, et ass den 3, Äppel a Bieren. Fro Nummer 3, Wat ass kleng? En Haus, eng Maus, e Päerd oder eng Kou? D'Katja huet gëschter Success Story op Lëtzebuerg gekuckt. Formidabel. Alex schreift, Eng Maus. Des pommes et des poires. Voilà Sarah, dat ass Äppel a Bieren. Eng Maus, richteg. An dann Fro Nummer 4, Ass et Akkusativ oder Dativ? Den Auto louch op d'Kopp, den Auto louch um Kopp, den Auto louch op der Kopp. Um Kopp louch, dat ass d'Verb leien, être allongé, dat ass also eng Positioun, was lying. Kopp ass weiblech, also ass et den Auto louch op der Kopp. Voilà. E Synonym vu Klunschen. Génial, on ne mélange pas les torchons et les serviettes. Merci. Jo. Op der Kopp, Dir hutt dat richteg gesot, Katia, Batol a Sarah. Den Numero 5, Synonym vu klunschen, sprangen, krazen, hänken oder sprangen. Ech hunn zweemol sprangen, ech hunn net opgepasst. Also, wéi ass de Synonym vu klunschen? Sprange seet den Alexandre. Nee, ass net sprangen. Ech weess net. Et ass hänken. An dann, richteg Katja, hänken. Den Numero 6. Ech spille gär mat menge Spillsaachen. Ech spille gär mat menge Spillsaachen. Ech spille gär mat mengen Spillsaachen. Voilà, Sarah, Amadou, Natalia, also Henke war richteg, merci. Also Nummer 6, mat oder ouni N? Ech spille gär mat menge Spillsaachen, ech spille gär mat menge Spillsaachen oder ech spille gär mat mengen Spillsaachen? Jo, Nabil seet zwee, Katja seet zwee. Et ass zwee. Hei fält den N ewech virum G an hei fält den N ewech virum S. Nummer zwee, richteg. Nummero 7, mir hunn eng nei Schreifweis, nouvelle orthographe, new spelling. Wéi ass et elo richteg? Domatter, domadder oder domadder? Een, zwee oder dräi? Jo, Sarah. De Jean-Luc, hien ass nach bei der Maus. Jean-Luc huet en Delay. Dat ass net schlëmm. Mir sinn also elo bei der 7. Domadder seet den Amadou mat engem D. Jo, wéi ass et elo richteg? Also fréier war dat hei richteg. Domatter, well domat gëtt mat engem T geschriwwen. Mee souwäit ech weess hu mer elo domadder mat zwéin D. Also dat do ass richteg. Domadder. Voilà. An dann e Spréchwuert, dat ass eng Locution. Wien op d'Kiermes geet, deen ass bereet, oder deem seng Plaz vergeet, oder ass ni am Leed, oder huet e schéint Kleed. Wien op d'Kiermes geet, am Franséische seet ee mengen ech, qui va à la chasse perd sa place. So I don't know if there is an English equivalent to that. But basically it says that if you leave your chair or if you go if no if you go playing you might lose uh, or you're gonna lose your place. Ja, oh, do si verschidden Äntwerten. 4, 2, 4. Jo, et ass natierlech, wien op d'Kiermes geet, deem seng Plaz vergeet. Dat reimt och vergeet a geet, that means he's losing, il perd. Voilà, zwee. Nummer 3, äh, Nummer 9, Nummer 9, sorry, Nummer 9. Dat ass en Déckäpp, les grosses têtes, dat ass fir ze laachen. An déi maache Witzer. An dann hutt der hei ënnen, kënnt der de Witz lauschteren. An da musst der dat Wuert, wat hei feelt, dat musst der dann, wéi nennt een dat, richteg uklicken. Bon, ech hu lo hei keen Sound, ma de Witz, dee geet ongeféier esou, Zwou blond Fraen, déi fuere mam Auto. E bemol bleift den Auto stoen an du seet déi eng blond Fra zu der anerer, Wat ass da lo lass? An du seet déi aner, Ma mär hu kee Bensin méi. An dorops hin seet déi éischt blond Fra, Oh Merde, du kenns dech awer aus mat Technik, ech wier weidergefuer. Also, wat feelt? Du kenns dech aus mat. Nee, et ass 3. Du kenns dech aus mat Technik. Voilà. An dann gi mer weider bei den nächsten. Dat ass déi lescht Fro. Also du kenns eis mat Technik. Äh, ah. Äh, mir hunn äh, 4 Sportlerinnen. An d'Fro ass, wien ass 1997 gebuer? D'Mandy Minella, d'Eleonora Molinaro, d'Sharon Pesch Oder d'Anne Kremer. Hei hutt der och d'Fotoe vun deene 4. Dat si Superstaren am Tennis hei zu Lëtzebuerg. Jo, wéi mengt der? D'Mandy, d'Eleonora, d'Sharon oder d'Anne Kremer? Wéin ass 1997 gebuer? Ah la la. Gisèle ass do! Moie Gisèle! Jo Gisèle, dës Kéier keen E-Mail, hein? Ech wollt mol einfach esou kucken, ob iwwerhaapt een aschalt, ob dat nach een interesséiert. Jo, deen ee seet Eleonora, deen anere seet Mandy, deen anere seet Dan Kremer. Moie Gisèle! Haut sinn awer net esou vill do, he? Nëmmen 29. Also där kënnt dat och am lëtzebuergesche Wikipedia nokucken. Ech mengen et ass d'Sharon Pesch. Pech mat CH, c'est la malchance, jo Sarah, mee hei ass awer mat SCH. Also d'Sharon Pesch. Sou, an dann hu mer dat ausgefëllt an da schreiwe mer hei eisen Numm. Also, wat fir eng Numm ass dat? Ech nennen d'Klass Videochat. Oder einfach Videoklass. An den, de Familljennumm maache mer egal, Z. Ech confirméieren, ech confirméieren, ech confirméieren. Moien Domenico, gudden Owend, ech sinn erëm do fir iech. Wéi geet et? Domenico, Et geet fantastesch. Voilà, an da klicken ech hei op verschécken an da gesi mer d'Resultat. User Video Class. Du hues 10 vun 10 Punkte kritt! Wee! Mir hunn alles richteg beäntwert. Hei deng Äntwerten. Bon, mir hu ganz laang gebraucht, 11 Minutten. Dat ass d'Resultat. Also, wann s de guer näischt richteg hues, ass dat ganz schlecht, dann ass et schlecht, alt esou, comme ci, comme ça, gutt an excellent. Wann der hei drop klickt, da kritt der déi gratis Grammaire vum. Site VDL, Ville de Luxembourg, am PDF-Format. Also hei ass alles richteg, ech wunnen um Cents, Äppel a Bieren, eng Maus, den Auto louch op der Kopp, hänken, ech spille gär mat menge Spillsaachen, domadder deem seng Plaz vergeet, Technik, an 't ass d'Sharon Pesch. Voilà, dat ass vun rtl a Jérôme Lulling. An hei ënnen hutt der och eng Videodemonstratioun op Däitsch, op Franséisch, op Englesch, wann der net richteg eens gitt. An där hutt Tonnen, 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 voilà, Sproochespiller, 62, 61, 60, 59 an esou weider an esou virun. Also ganz vill Sproochespiller. All Sproochespiller am Archiv, dee Link geet net. Ech weess net firwat. Bon, dat war also d'Sproochespill. Kënnt der all Dag spillen, ass gratis. All Woch kënnt en neit, normalerweis. Ah, an hei uewe riets hutt der d'Resultat. An da gesi mer hei, Nummer 1 ass ëmmer d'Ginette, d'Martine, nach e Ginette, Ben, nach e Ginette. An do 10, dat sinn also 10 Punkten, alles richteg. Ah, do si mär, Videoklass Z mat 10 Punkten. D'Sandra hat just 9 richteger an esou weider. Da kënnt der Äech do veréiwegen. De Fred Le Monégasque freet mech, wat Websäit ass dat? Du fënns de Link op bonjour.lu. Ech weisen der nach eng Kéier bonjour.lu. Wou ass bonjour.lu? Wou ass bonjour.lu? Do ass bonjour.lu. Voilà, Fred, do ass den Exercice an hei ass rtl, Sproochespill an Kräizwuerträtselen. Du kanns dat spille vu moies bis owes. Party all the time. Jo, mir hunn 3 Ginetten. Jo, där kënnt den Exercice och e puer Mol maachen, he? Si mécht e wuel e puer Mol, fir ganz uewen hinzekommen. Oder hien. Ech weess jo net, ween dat elo richteg a Wierklechkeet ausfëllt oder net, he? Bon, also dat ass de d'Sproochespill an da ginn ech mol hei erëm raus. An da wat wollt ech iech nach weisen? Jo, all dat ass d'Internetsäit vun der Ville de Luxembourg. Ech schécken iech och dee Lenk, dee Link. Et hat ee mer geschriwwe gëschter, hie wëll Vokabelen a Verbe léieren. Maja, hei ass ideal. Gratis MP3, PDF-Broschür. Ech kann och méi grouss maachen, da gesitt der besser. Klickt der do drop an hutt der de PDF, 11 Megabyte. Der kënnt awer och d'Audiodateien telechargéieren, 32 Megabyte. Voilà. A wéi gesäit déi Broschür aus? Ech hunn Iech se jo scho gewisen, ech weisen Iech se nach eng Kéier. Hei ass d'Broschür, Lëtzebuerg léiere mat MP3. Schéi grouss. A ganz interessant ass virun allem hei den Index. Hei kënnt der Vokabele léieren, en Haus, e Büro, d'Wunneng an esou weider. An dann ass hei d'Grammaire. Alles Sprooch, Lëtzebuergesch ass hei. Jo Nabil, jiddweree schwätzt Lëtzebuergesch, ass dat net schéin? Dann hu mer hei d'Dialoger. Voilà, kënnt der iech domadder ameséieren. An da wollt ech nach e klengt Spillche mat äech haut spillen. Voilà, do ass de Film. An da wollt ech hei Froe stellen zum Film. Fro Nummer eent. Kenns du dëse Film? Ja, wie ka mer eppes dozou soen? Retour vers le futur, seet d'Sarah. D'Katja seet jo. Wéi heescht dee Film op Englesch am Original? Ja, keen deen eppes schreift? Moie Biljana! Ja, wéi heescht de Film am Original? Back to the Future, richteg. Dee kinnt och emol zeréck, dee kinnt och emol op Lëtzebuergesch iwwersat ginn. An op Lëtzebuergesch géing en dann heeschen Zeréck an d'Zukunft. Mä nee, Sarah, ech mengen et gëtt keng lëtzebuergesch Versioun. Leider net. Dat wier e flotte Projet. Firwat net? Zeréck an d'Zukunft. Boah, wat kann ech nach vu Froe stellen? Ah, maja, déi do Fro, Fro Nummer 2. Wéini ass dëse Film erauskomm? Wee weess dat? Nabil, dee Film ass al. Jo, ech weess. Katja, 1985, wow! Katja ass op Zack. Fred Le Monégasque, Zréck oder zeréck? Dat ass dat selwecht. You can say both. I can see clearly now. Dat ass dat selwecht. It's the same. Wat ass Zack? C'est une expression pour dire euh, vlan, voilà, zack. Plein dans le mille, zack. Ja, Alex, wat ass zack, plein dans le mille? D'Katja ass op Zack, well, ah, an deem Kontext heescht et, hatt ass a Form, hatt ass fit, hatt ass gutt drop. Wat heescht gutt drop? Ass positiv, hatt weess Bescheed. She knows what's going on. She's in top form. Hatt ass op Zack. Jo, an dann hunn ech nach eng drëtt Fro fir dee Film. Wat soll ech hei froen? Ah, hei kann ech déi do Fro stellen, jo. Fro Nummer 3, A wat fir enger Sprooch kucks du gär e Film? Kucks du de Film léiwer, oh ech schalte mol eng Kéier ëm, kucken ob et mech nach gëtt. Kucks du de Film léiwer op Englesch oder kucks de Film léiwer op Franséisch oder an der Originalsprooch? Originalsprooch? Sou wéi en erauskoum oder kucks de léiwer mat Ënnertitelen? Hatt huet Patat. Hatt huet Patat. D'Katja kuckt léiwer op Englesch, jo. Mat oder ouni Ënnertitelen? Mat oder ouni Ënnertitelen? Hatt huet Gromperen existéieren. Alex, ech weess net wat s de domadder wëlls soen, mee et huet näischt mat Gromperen ze dinn. Elle a la patate. Ech kucke gär Filmer an der Version originale, seet d'Gisèle. Den Al, den Nic Braas op Englesch, d'Katja ouni Ënnertitelen. Dat ass awer eng Foto vum zweete Film, seet d'Marie. Wow! Dat ass méiglech, ech weess et net. Dat ass tatsächlech vläicht Back to the Future 2 oder 3. Wow, excellent. Nabil, och ouni? Also ech kucken d'Filmer gären op. Englesch, also an der Originalsprooch. En däitsche Film kucken ech gär op Däitsch, e franséische Film op Franséisch an en engleschen op Englesch. Mee ech muss awer soen, heiansdo ass et och witzeg, wann een d'Iwwersetzung kuckt. An ëmmer mat Ënnertitel, da kann ech direkt nokucken, direkt verstoen, wat leeft. Voilà, ech sinn e Ëmmer e grousse Fan vu Filmer gewiescht. Ech hunn och eng grouss Kollektioun vun DVDen, mee dat interesséiert elo warscheinlech kee méi. Ok, hunn ech nach eng Fro fir Äech? Ba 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 ba. Da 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 da. Da kucke mer mol mat Lëtzebuergesch, mee Lëtzebuergesch mat Franséisch. Ok, e lëtzebuergeschen Film mat franséischen Ënnertitelen. Dat gëtt et. Jo, Back to the Future, Retour vers le futur, dat wier dann d'Fro Nummer 4. Wat fir e Genre vu Film ass dat? Wat fir e Genre vu Film ass dat? Wat fir e Genre? Science Fiction, seet de Fred. Science Fiction. Ech hunn de Film gär iwwersat op Arabesch, Batol. Shukran jazilan. Mafi mushkila. Science Fiction, sans sans fiction seet den Nabil. Sans fiction. Den zweete Film ass 1989 erauskomm, seet d'Marie. D'Gisèle seet, ass eng Komedie. Et ass fir ze laachen. Gutt Jérôme. Shukran jazilan. Latterklack. Bon, et ass fir ze laachen, Back to the Future. Dat ass eben, mengen ech och, firwat dee Film esou e rise Succès war, well et verschidde Genrë sinn. Et ass e Mix vu verschidde Genren. Natierlech ass et Science-Fiction, dat ass ganz kloer, mee et ass awer och eng Komedie, et ass Action, An et ass och e bësselchen e Libesfilm. Domenico, Jérôme, du bass super. Merci Domenico. Et ass Fiktioun, natierlech, jo. Mee et ass och e bësse Libesfilm, well et ass och eng Libesgeschicht tëschent den Eltere vum Haaptacteur. Hie geet jo An d'Vergaangenheet an da suergt hien dofir, dass seng Eltere sech kenne léieren. Also et ass och e bësselchen Romantik, Libesfilm, jo, wéi Titanic. Nibras Al-Sroor, Dir schwätzt Arabesch? Enarabi? Enarani? An och e, ah, excellent, an och e bësse Familljefamill, jo, dat spillt och, well d'Kanner hunn dee Film och gutt fonnt. Also dat ass schonn clever vum Regisseur. A ween ass de Regisseur? Ech mengen et war de Regisseur oder de Produzent. Op alle Fall, hien huet matgehollef, dass dee Film entsteet. Ganz bekannte Regisseur an Hollywood. Hien huet och E.T. gemaach, hien huet Der weisse Hai, Le requin, Les dents de la mer gemaach, hien huet Jurassic Park, also en historesche Film. Nee, et ass kee Geschichtsfilm, et ass Science-Fiction awer. De Robert Zemeckis, ass dat de Regisseur? Ass dat de Regisseur, jo. Mee da war et de Produzent. De Produzent, ech ginn Iech de Virnumm, Steven. Nee, weess keen. Jo, Bartol, ech schécken Iech de Proff an de Marty. Jo, mee wéi heescht deen, wou matgehollef huet, dass dee Film konnt entwéckelt ginn? Ech gi kucken. Ech hei keng Dommheete soen. Ah, muss schein net gutt. Ja, ja den äh Hien huet de Film produzéiert, dat ass de Produzent, voilà, de Produzent vum, vum Film ass de Steven Spielberg. Voilà, hunn ech näischt Falsches gesot. Hien huet ëmmer, wann e Film e grousse Succès huet, hien ass ëmmer iergendswéi dobäi. Ganz clever. Voilà. Kann ech e puer Filmer op lëtzebuerger Sprooch kucken? freet den Domenico. Ah jo, ech schécken Äech de Link vu mengen Videolektiounen. Déi si mat Ënnertitelen op Franséisch. An zwar hei Most Popular. Da kënnt der déi kucken. An wou ass den Chat? Hei. Voilà, hei ass de Link op mäi YouTube Kanal. Do sinn eng ganz Partie Lektiounen an déi 30, déi hunn Ënnertitel op Lëtzebuergesch an op Franséisch. Jangli.com, Merci Katja, do fënnt een och vill. Jangli.com, ech gi mol kucken. Jangli.com. Nee, net .com. Ei, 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 jangli.lu. This site can't be reached. Dat ass ja wierklech super, dat do. Ah dach, dat ass jangli.com, sorry. Mat Filmer. Voilà. Hei ass se. Elo ginn ech Iech een Hint, geet och, lo ginn ech Iech en Tipp, mir soen éischter en Tipp oder en Tuyau, en Hint, dat ass e bësse modern, mä firwat net, wann een Englesch versteet. Nabil seet, e Libesfilm, elo Capitani, lëtzebuergesch Produktioun. Ass Capitani e Libesfilm? Ech hat gemengt dat wier, jo Katja, dot com, sorry ech hu mech geirrt, mee ech hunn de Link dohinner gepost, Jungly dot com, Kategorie Filmer, do hutt der eng ganz Rei. Mee dir hutt Recht, ech checken dat. Ee vu menge Liblingsfilmer op Lëtzebuergesch, dat ass den Troublemaker. Troublemaker. An iwwer dee fannt der och Saachen am Youtube, awer net dee ganze Film. Dat wier och nach interessant, fir dat eng Kéier online ze setzen. Voilà, hei ass zum Beispill déi Zeen, wou si eng Tankstell iwwerfale ginn. Wou ass de Link? Do, voilà. Dat ass den Troublemaker. Rusty Boys. Jo, et gëtt der eng ganz Partie. Club des Chômeurs. De Percy a seng Frënn. Na, dat kennen ech elo net. Sinn awer 32 Leit. 32 Leit waren awer den Owend hei. Also ech hu keen Link geschéckt, kee Mail. Ech hu kee Mail geschéckt. Ech sinn e bësse liddereg. Capitani ass en Detective-Film, jo, e Krimi soe mär. E Krimi. An d'Eugenia seet, Ech hunn de Club des Chômeurs mam Thierry van Werveke ganz gär op Lëtzebuerg gekuckt. Jo, excellent. Ech kucken och am Wikipedia, do gëtt et e Link iwwer Lëtzebuerger Filmer, kënnt der iech dat ukucken. Mee wou wëllt der déi elo kafen? Online, geet dat nach? D'Buttiker si jo all zou. Vläicht an de Supermarchéen? Ah, an de Superjhemp! De Superjhemp ass jo och. Op Lëtzebuergesch verfilmt ginn an dee fënnt ee vläicht nach an de Supermarchéen. Mee dat ass eng gutt Fro, huet deen Ënnertitele? Well ech war en nach net kafen. Huet ee vun Äech d'DVD vum Superjhemp? Jo, d'Tessy huet, d'Tessy ass do! Salut Tessy! Superstar, wéi geet et? Tessy, hues du d'DVD vum Superjhemp? Ass ganz anescht dat, gesäit ee just nach mäi Kapp. Deen Dag, wou ech den Trick eraus hu fir Saachen eranzezéien, huet de, nee, also sinn op der DVD, ah, d'Tessy schreift, jo, d'Ënnertitele sinn op Englesch a Franséisch, net op Lëtzebuergesch. Mä kanns eis jo dat d'nächst Kéier dann matdeelen. An da sees de eis, ob dat mat Ënnertitelen ass oder net. Voilà, et ass schonn erëm véierel vir, 45 Minutten. Dat ass awer séier haut eriwwer gaangen. Ech hunn am Fong alles gesot. Ech hat nach aner Saache preparéiert, mä dat ass egal. Funktionéiert och mam Ecran, hein? Muss net ëmmer mam Laptop, mam iPad sinn. Amadou, de Rumpelstilzchen. Ok, ech kucken dat no. Also nach just zum Schluss e puer Informatiounen fir déi nächste Kéier. Also et sinn ëmmer nach Leit, déi mer schreiwen, si kënnen net beim Chat matmaachen. Der musst hei just hei ënne riets ären Numm androen. De Replay kënnt der och kucken mam Chat, musst der hei schreiwen All messages are visible. Um Handy geet och, do musst der hei klicken op Live Chat. War toll, dir kënnt e Schauspiller sinn, merci, d'Leit hunn dat ze spéit erkannt. Zoom.ns, US, Zoom.us, dee berühmte Zoom, ech muss deen endlech och testen an dann schécken ech dee menge Schüler. D'Tessy schreift, Fir den Chat brauch een en Account um Youtube. En Account oder en Gmail Account, well Youtube gehéiert jo Google. Jo, meng Videoen déi fannt der hei op Luxdico, Youtube Luxdico. Wann dir enke wëllt matman, jo, kontaktéiert mech via Facetime oder Facebook. Ech weess net ob dat eng gutt Iddi ass, well ech ginn net richteg eens. Jo, lëtzebuergesch Grammaire um Youtube Kanal fannt der dat och, kënnt der kucken. An dann wichteg Linken, jo ëmmer dat selwecht, bonjour.lu, exercice.lu, Quizlet, LOD, de lëtzebuergesche Wikipedia, meng Kontaktadressen op Facebook, Twitter, Youtube slash Lulling. Merci dat der sou gutt matgemaach hutt. De Videochat ass all Dag um 8 Auer. Moar ass erëm Niveau A22. Da schaffe mer mam Buch Schwätzt Dir Lëtzebuergesch? Dënschdes a Mëttwochs ass A12 an A21. Donneschdes ass erëm A22. Freides B2. Samschdes ass Atelier oder Workshop a Sonndes och Workshop oder Atelier. Voilà, dir léif Leit. Huet een eng Fro? Ähm. D'Katja schreift, Dir braucht Login fir ze schreiwen. Ok, op YouTube e Login. De Schacko Klak ass och e ganz gudde Film, seet d'Eugenia. Stëmmt. Batal Elal, Wann Dir net Enseignant sidd, wat maacht Dir? Ech maache Vakanz a geschwënn hunn ech Pensioun. Äddi a Merci. Voilà Amadou, villmools Merci a bis muer. Fred, schéinen Dag. Jo, den Dag ass bal eriwwer. Ech géing elo soen, schéinen Owend. Schéinen Owend ass besser, jo. Also super, dass der nach esou vill komm sinn. Ech hat dës Kéier kee Mail geschéckt. Ech wollt mol kucken, ob awer ee kënnt. An dann bis muar den Owend, he? Rëm e klengen Chat. Schaffe mer e bësse mam Buch A22. Alex, dir musst net méi an de Supermarché Freides? Nee Alex, well de Supermarché mécht och elo um 8 Auer zou. Fréier war de Supermarché bis 9 Auer op, 21 Auer, an da war relax, war kee Mënsch do. Mee elo ass einfach zou, kanns näischt man. Äddi, bis muar Nabil, au revoir Natalia. Mir musse vill fir d'Sprooch schaffen, seet d'Batol. Schéinen Owend, schreift d'Gisèle. Merci, bis nächst Woch, Katia. Ech hoffen. Natalia, Merci an Äddi! Oder Äddi a Merci. An de Supermarché, net op, schreift d'Tessy. De Supermarché ass e Gebai. Richteg. D'Tankstell! Sinn d'Tankstellen nach op? Muss ech eng Kéier kucke goen. D'Tankstell, effektiv. Mä bon, et ass net immens flott am Moment. Wat wëlls de maachen, he? Positiv, positiv Vibrations. Allez, ech maache mech, he? Bis moar, hoffentlech. Bis moar. Äddi, au revoir.